Bamwe mu bantu muri district ya Kikube na Hoima abwitaka ryabo kuza kurabwa mu musheke guru kutwara amajuta gatajejino gwa East African Crude Oil Pipeline bacera kwerundana rayishumiro rya Kitara Secondary School mu Rurembo rwa Hoima na nikigenderwa cyo kutwara barha yo kwetombwitwa kwabaha office za East African Crude Oil Pipeline ahabwo butashumbusha bwa kurunji abebye kwerinda babagwamo nukwe kubaremesa kwesharingo ensonga yo kubanza nitugamba abantu abakora emirimu y'amafuta katugambe ba consultants abamu tiba kugondera ebiri mu mateeka kurora nti batusasire kurungi ekya kabiri aba total rundi aba mafuta nabo information ezikusinga tiba kutugambira itwe abantu. I know some of you are being mobilized by NGOs which we know very well, who take your videos to France to account to the international community. But you are being used as accountability gadgets. They are just using you to make money. They are using you to show numbers. Abantu bagira ngo batwirene bahayo okwetombwitwa kwabo umubahandike konkatine cyarakozerwe na hati ari ni tuleta zine ensonga baitu ubwire bukusinga tuleta tuli muntu omu babiri rundi basatu then nitugaruka y'abantu nibagamba baitu mukazikayo esonga ezo zikagendayo kandi aba government nebitongole bine bikora ibintu bya mafuta bagamba eze ensonga za bakurisi rundi eze ensonga za abantu abake umuhanda gukuja mu street mukakora demonstration ogutuburi muhanda oguhikira nobukira abantu mwino bugabe baitu kandi abo bugabe obubanza kusaba permission. I don't think RCC ono mumusabirege permission from IGP RCC yateka mukono nawe abasangira hano kanyomwe ngomba sangire hano. RDC wa Kikube Amran Tumusime nagira ngo abantu bakozesebwe bitongore bitari bya government ebiri kutunga sente kuruga aheri yihanga na nikigenderwa cyo kuremesa kutimba kwa majita ga Uganda bareke ko yambisibwa muno afa bamuri bubako yambisibwa muno bitongore bitari bya government dundi NGOs nizibagoboramu betu no sanga kumaliya kwa biona ba misleading abantu baitu abakugamba nti tukozesebwa ba NGO ebyo biri just ndabigamba bibozibozi mu Ruganda ekintu kyokubanza ensonga ziri hano katugambe nti tukozesebwa ba NGO baitu ba NGO batuyambire kurora nti itwe tulesere ebintu byaitu mu businge omusheke gwa East African Crude Oil Pipeline nuguza kubana gutwara edram z'amajita agatajejine mitwaro 23 burizoba okoragana amasongo muri kabarega industrial area mu district ya Hoima mu Uganda okuzo muri tango mu ihanga rya Tanzania amakuru agagasha kwa Ambrose Nwagaba Katoto.